non tong sikot pentustami labangso press meet kipapon along nang dulang sitong thepot media abang ku bang pitu hachuro no lasi lahen lo alam bang ke isibet alam si rat afan pa confuse tu nang naglo sita bang jedet pot hak nang ko ba a genuine al ahok pet ko pima hula bang bang si ili tumbangen non dam se akimi ko ba isi bangke lahai angtong tung niphan pininang kudet alit song tung pinini phanang kudet hala bangke second thing lo hala bangke ne respect o ilo hala bangke stame isi bang non PGR la pen PGR alam laso aputhak pen itung non iprang long mane itung non iprang long ko PC claim si laso puthak Imejima hala bangle tum discuss na sir lasi number 1 bangke lapu autonomous council team Karbi Anglong BJP a party atum la bangke step to step ke lage claim bon bom lo lake nitum time against than lo white paper paklang lo la pe hadak tame fencing ki claim ya phanta hala tender pilo lahai lage continue dam bom lo case do bomang bong skame sita laso angbong pen non case do bomangbong pen bangke adhe ki claim undo adhe ki claim unedo lake khorsing teron da chini lake litsong da chini lake angtong da chini lapen si angtong khani lami thak angtung do nituma prang case do bom hut corruption against alam thepen achuchi soidu ke nitum ki pu bangke alang nitum han ki pu bangke nangli individual lapen nangli song amen pen nangli song amen pen bangke nangli ajar le claim da claim sitami nangli tum protest amen pen ne karbi pu amen la karbi pu pen amhang sender ke theng bang bangke lason ke claim ri pu ba karbi pu aphan ke majukta akahinu akam claim nang ne la bang clear ni nang tum chi song de pu aphan da thang purun de sitami la alang ni karbi pu pen amhang long sender ka chi theng hula bange chokche nang komat lo karbi akhai ban sinder pen theng bang nang komat lo karbi akhai ban nang king of a leke pa ye bang hula bang si la pen an par ke non bange kopiang deng lo ke bangke ultimately ke claim nahi akam si tum chingwai nei non la tum lo press meet abotai tin nang li lang tha mane solution ki pige ave ultimately ke hala so punctual long le sita ultimately ke claim e Karbi Anglong autonomous council में सिक्लेम नो मत हालत तक चोरो देखते हालत तक कच्चे क्रोंग इवन सिंह मत था नितुम कच्चे सॉन्ग पर नितुम सिला सॉन्ग पर सिंह चुन पे कोर्ट पे ना वार्डिक पीएफी के लोग एक्शन क्लेम फिर लो मत लासी नॉन ता लाहाई ला आंगबोंग अलाम के पादिंग दाम आंगबोंग अलाम को पिनी क्लेम दाम आंगबोंग अलाम को पिनी कनिंग जे दाम बांके लगे itu mangbong kecipu pancolo lake press media tingai nang ne lake mentuni itum cipui de cipu nang la bangke sitame non bangke rathan ke pamanghu pusipu rathan ke pamanghu karilo rathan ni clear lam thanlo enten white paper bangke latum han lege ron chot kelike ang ton rathan da ron lo white paper long PPC claim ma la pen la sodim long aku Karbi Anglong autonomous council tunge isi session lage endo thula all party all organization la tumhan doana tumhan tu et angbong benta ko mane ko pini association pi bang dolang la sodim sila tumhan da approach mati Karbi chingrum thekre Karbi ke chingrum posini tumhana pudet ko Karbi ke chingrum han lagi pudet kalilo Karbi ke chingrum thekre dat pusila tumhani pulo athe people lo PGR pachun ke isia party kalilo isia asong kalilo government jot kali da social organization atum student organization atum women organization atum anda dak chingrum pet nahi puwa joini si hada ke chingrum pet lo mate aku nono bangke Karbi chingrum thekte bulo de alang tum si chingrum no thekte lo la bangke rat atum mangi mati lapuna do por pen isi ki pu do thulang antong si pu la solam the litsong e thang song long ta gali ge po rat a farman si karta litsong na 24 plus long na do mati non alang ko pia song ne ke sengi bu ni ching ni hai pini ke individual ben si alang li ki claim pu ta hai mine hai ta song e dolo mati alang da 24 plus ben ta alang li ta arjab dun lo policy di
non 24+ long avidat ne pine ni ke chini der lage sita me ajab long pele dono ke claim non sita me claim no laso ke claim apu thak pen bang ke a solution riji bulote non ke la tume council pen hang sita council pen chingkinang gusta o nitum ke chingkin de nitum ke laso mane isia committee la high power committee long da nitum e dodum de nitum ke pressure group to ho ante a isu si pachun phalsi claim ma itu pressure group isi ka sonse pen separate ako another fan confuse ka kuri phalsi tuma kenang lasi lason mane jo min ene mane koson lo alle kavi alam hai alle kavi alam laso kaning je thap laso abangke lake mane non bagi kaning je bang ington semelo repeat alam matila sitak itung ki claim ko pilo itung i claim bangke non na bangke nang tumta high power committee long do noi puka long tina press meet ta kening dolo dak do no laso dim long persuasion pino hoda hadak pidunon jong si lason gali son si claiming pulote lason pidunon tahala dagali mati ante intention bang opilonte intention bang jong si ninghan jong si party ke singi phan jong si ninghan pulote la ke belek interest le dakin itum pudun thai we alang party claiming phan si interest alang platform of delo ma platform chi refund la bang le belek metar le same PGR la pen VGR issue bang ke time against appeal lo dake song la chipuna ngelo puelo hola high power committee pen dake party la chipuna ngelo poda high power committee long puelo dake dhorom amel la chipuna ngelo high power committee long puelo dake kse dake thom pri alam same dake isivet nang ko poda dake tum chipuelo lasi non nangke chingrumi pute hoda se chingrum nang ko lasi pute lapen non tin karbi ang long tum phan adhe lead song bang kaning je CM sar ke amhang thek ko si laso PGR VGR alame ki klang pulote amhang thek ko aprang posi alang li ke laso ninge posi non election thek thelo puninge dak thapu kaninge ta ho chiklik thapu bang ni lit song man tha nang li ke karbiara da phan pinyan isibak ke pachun pi buke lit song ga chi som buke ne thek long la lit song je karbiang long arata farman karjapi dun a isu isibak chun det lo pugene theknong lela tame CM long bangke akichun do pini ajat le punon MLA asip priya ambong pe MLA asip phok ke banda galang lo lason thok thak si development akam lo non dak itum all India pen football pathun set I league pathun set stadium sita alang li ke klempon lo lason dak thak dopik la alang phan pangbari pulote sa lit song ke thangnat ke claim ke pachun pita avelang mati lase adhe kalam pen laso isu ke CM sar ke arni sida pupelang je ne ke laso isu pen bang ke claim klelu pukaning je doma ready posi ke claim phan ready an chot kali claim bom dambom lang isu si dambom lang laso phan ake badha dun bang ke alang litum lo mati lase chipangbar du ritha po bang ne pu bang nitum ben ya level pangbar ke lage chok le the CM along non ki jong si nangli ka chipang bardun pulote nangli CM sarban kipu ka chipang bardun bangke nang ho chiklik data first ke athe nangli ke pini non si ke chengdun la CM sar ke claim ke pachun aki ong ke nangli hisab tha halaki pachun podang nangli hisab de tha count de tha lapen nangli mithang chimatha tha la sofi sentiment bugali lapen alang litum ka chesong alam pen kopine karbiara da fan laso divide ke nangni puba ka chesong amen pen lonta pulo karbin te karbi BJP long ke tum ta karbi mati BJP long ke do dat kali lo kapre ke do dim lo onta karbi lo alang tum long meeting dum lo te karbi alang tum long meeting dum de karbi gali pu ko sonno lapen ami thangum da chema thari je ni tum kisi laso ke claim si correct lo pubange intellectual tulang da kang sai tum tulang lapen rat abang ke chini lasine carbing lo rat phan ka choningri lapen carbing lo rat phan ka respect do carbing lo rat tum pini da chini carbing lapen la sodim long ke nilitum ta car jab do ning proud do mane ning githe do je RNC নহলে RNC bang ke high court estum high court long high der lo pulote PGR VGR isu bang ke non team carbing long ki japon Dr. Tuliram rong hang hosi chunji pui ningi thelo lasi laso dim long alang litum sitame
kacirap kacitu non tan itu marni sita against buke alang tukan pupe mothe ilong longi alam thepen ke patar bat bange choglo lapen non aku isi do tulang jai kathara ata non ta sainik school fan labange ke khangun lo ha lang lok sulong bidam nang lang lok sulong bidam hutta pilo kaning je haladak adungara ya lom swarlo fan ke meglang lu klem lapo wamen ben ke badhadun non borjan lo wanglo statement theklo lasi soinik school wando te upi mat si ale dojima itu ma khey fan education ko ana level si tum pon unjima halake nili chot gali nali tum media tum da chini pakat lasi rat atuma fan bangke rat afan ka paching thur afan ke badha bang chokche lapen lahai lu ka charli ke thekseri afan ke wan son an bangke ili tum respect ni lapen rat atume respect rat atum ke arjab thi lape itu pacun nei lasi non lahai lit song atum lahai angtong atum bare non hala so khorsing teron atum latum ka ningje asika prek ka paninje ke nitum ban kwan manangi pu bangke nitum e charjulum sida thanga akilos tawe ba nitum ning oya thai dawe alang litum aphan sida rat atum aphan bangke isi CM sar Karbing Long Autonomous Council team leader ilitum Karbing Long a leader alang li ki Japon ilitum ki damtang alang li non claim bom ta ki chunpon lason theklong lapen alang li ason ki claim hai bangke ki damtang ana bangke claim aprang asia matumta sa non bangke kilit chet ki pachun un chet ki claim thek chet bangke ilitum na theklong lo lasi ning binang ne ratum itum claim pamekanang po lapen unitedly karbitum ke la doan ning silong ma sidonang po karbiamen ben kaching ruma men pen karbiafan ke thaga bangke ilitum la so kar char bang itum chedon nang ne lasi claim ji ke claim un lapen claim bek ji abang pu tum long non tim karbiang long pen ki claim pon la long si ilitum arjabon thip nahi pusi chuning ripon to lasi lambang ke la lo la hok lambang ke la lo la PGR VGR putak pen ilitum lam chedan isai mate nono bak ilitum ko son se solution ma hala bang ke alama ka aglo lo ludun chokche pulodang te chini ne la se hala high power committee lo ta do ni por lo ta lang litum do de la pen ka chini phala ni ngange la si nang tum chini lo la PGR VGR movement kan thu chen ke la ke SDC ke ese tu jong si alang litum ke claim jong si ladak nom la high power committee tum under leadership of Dr. Tuliram Ronghang CM chok che det posonda alang litum si la so puison bang gerai si tanong ke ha achar pen chini tum be pin tum si parpan pan parjondom kalili ka langdam lo te mane isi political isi kopilo isi apartheid ke NGO fan mane political lies kuri de rason si man der lo lasi alamang lalo je laso PGR la pen VGR bang ke chok konji ke chok chi alama de atheli tum chini la prahala sarthi phangcho long le alam hota claim lo pulo nilitum than bom lo do akapre asong tum akapre inut bhani leader ka chikro tum kalili kalang lang ni ya ta technically pen litum claim dam lo claim kono lo ta chok lo lasi nang litum bham isi insurance lo jela so PGR pen VGR putak ta chok vekti labang ke kado ka vekan piang long arat phanta pachini lo athema non bang nang litum chini lo hala dak ke pho tum ke hala dak ke do PGR VGR long ke do tum case pita ta joine lasi iming the laso jasmen bang taili tum Karbing Long Autonomous Council aphansi lituma advantage duji la pe laso case taili tum si haiji la haide lo plong ta dak pen lituma jasmen pita lo plong ta laso fit ilitum ki plung ya kamang ilitum jatsu ta claim lo la so fit thek po bang lage pine puta me ta no bang ke kam chok che ko hala da case to ko ka joine pen ilitum jat ta claim lo lage nang ilitum chini lo jong si court along high court along supreme court along jikuno isia case to ko plong te hala da parliament along house along session along la so puta ke discussion masti
longley kali te lage court arona masi violation ko lage contempt of court do kokpo ha lasi hala saputa litum chini ning lasi non mangke je bangsi case pidera puta ke litum jatta non ko ke litum chohong adjustment na litum high court na adjustment na litum chohong lapan la so bangke litum karbia ke mate otono council ma litum si haidi hala so an adjustment bang der pit claim la bangalang litum ninge tami non bangke pine son si isi political motivated hala so na kam si claim ro lasi laso pe mane political ali dui mane political issue vider la bangke athema nami tum chini lo ke or vega tumda hala SCC ke se youth from tum se ke or lo alam ni tumda la so puta non alam tumala dak dudum ko jone hyper committee kato ka ko son man per autonomous council per ke or pun PP ma white paper ta paklang lo alam tum chini nahi polo la so puta alam tum clear lo chini na la la ke mane hyper committee tum le chini chot polo la so white paper jela PGR la pen VGR puta ke oke kato ka ve panda paklang khai lo kato wenda pin job selang litum ta nangi plota hada council or secretary to revenue along damo hada ka principal secretary dono lo solo ke long nam lo white paper kato ka ve rong ara panda ka pilo lo solo bangke labang chini nangi lasi lapen mane charbok tap charbok pru bang litum mane jong hele i puchar budak ta non ko bang chok chelo athima case masi du koklo lasi litum tactfully nangi thik som da ta halada dudu kolonial on tame afang eviction dam pen ington kok pen afita ko afit kene court pen bang itu mana adjustment bang lo itu council high lo aku phung dam lo halada kedo bangladesia gurja tu mananda phung thai lo fit second time thik son da taksi ining the tame nonta la pen nilitum ahin pen pakla no je ining the me non ta itu mau jitia adjustment bang prote litum la daga bangke inson bak akan bang chok misen ko la daga bangke nasi non ta mela kisuman akhalia long lean ke tenda ka fielo fencing ka do we ke claim mi fatala pen hem ka do we ta la dag non akaprek kidutan no na kimige kindam long le la daga strictly autonomous council revenue in pen deng ko le la bangke lapena ko isiala ma second lama lalu nom lama ko isiala mang pangda lo development la puthak lo je soinik school aprang hala dak litum langlok solong han phule long ta me hala dak benta lage development litum han karbia anglong phan lage pine pena pudam lo isia bor song hala dak litum third grade fourth grade abang ke litum dak karbia long litum long so karbia kheitum si long po lapena parta dak 80% reservation karbia atum se la dak litum karbi mate la dak do inglong suarat litum karbi long do inglong suarat atum si puri long bom da hala dak penta ka do ko complain ha athak pidam lilo la dak ta ko pakensel dalo ako non pu hala borjan long langu ko long non ki pidam mi to dak ta lam klang lilo lasi isidam pudam lo putel lam ke inut bahanya lidar tuma otte plan dalo kimisana kanta mane kai ta kakham ke tanong dalang litum ta aning hang mane jela son mane la ke kenang nang so ro ta mu man tu ne man theki mane lo ta ni vanji pulone pian aning ke hang ta la ke nang ni po bang lo ta la ke matha dang ne pina muni lo la sona a development la pela son litum han kachari abar sai kibi soinik school nona kaprega long da no na sama long nge ha ta gwalpara long a soinik school nang bilo dang te kopine ta ho aru so martu aru so tum hainu dun lapo pu nang tum da chini lo school hoda ke hala ke master teacher tum se ke doi hoda dake army tumala ke chumla ro pine operation na somra rong look frog ya kamali lage alang tu teacher ai sab ke doi lasi hala sidame akapre galam dang litum manako soinik school long army long ke litum phanha kopine ariana tum brahmin tum litum mana army ke the nang paman me ta litum thegam long lonta je nang li army officer tong si mamji plon te hala tak soinik school long dunai NDA pen pass nangi jom si paramilitary pine hele ka cha pine pan pa lage training
ilitum kene mantuma interview tu po tumpo kat po hala bang ke akso re silong din ata ke there che polong ye phana ma ke ilitum hala so kene soinik school ong dunai MBA pen pass nai isia ta pen ang bong pe hala lidu nang ki la pen hala so army officer la direct long po ilitum pilo ke thek tum long la po hala dongka phang XCM khorsing tia su po borlong khorsing BSU po XCM borlong ki be alang itu nilitum kese ke do hutan nilitum archu long alang di hala direct army officer si long lieutenant non